Di na sahat ma nuaeng manauri tu dongan sahuta STM Dos Roha. Asa di hita na sada hita dongan sahuta STM Dos Roha, sada hita dison. Tangkok ma tutu mata ni ari, anggiat ma tangkok angka parsaulian, i ma di adat naung mompo di bagasan manogot on, i ma ulaon sarimatua ni ompu ni si Moses Doli Limbong. Saotik amang, Gabe, amang, gabe. Ala hami sian dongan sahuta, tangkas do jala hupaihutihut hami di bagasan tingki ngolu ni amang on, rampak do hami angka manuturi angka di bagasan ulaon i las ni roha dok ni roha. Jadi hami pe sian dongan sahuta STM Dos Roha turut berdukacita sedalam-dalamnya di parborhat ni Ompu Moses Doli di bagasan nantoari sada. Di bagasan tingki on adat ma tutu na pinatupa ni i ma tulangta Nainggolan do hulahula Nainggolan. I ma mompo masuk tu jabujabuna na so pinaturejanganna. Nunga singkop tutu jala i do angka tona ni angka ompunta na parjolo. Tingki sorang amang on tu portibi on, torrinta do saluhutna tulangna, nantulangna mamboan ulos parompa laho pagodanghon. Sahat do damang on umurna 66 taon, i ma na pinasahat parompana di bagasan tingki i. Alai di tingki on tutu borhat ma tutu Ompu Moses Doli on. Dipasahat ma saput parsirangan ni daging, i ma ulos saput. Anggiat ma i saput na uli na denggan di pudian ni na tininggalhon ni Ompu Moses Doli. Songon i ma di hamu tulang dohot hulahula, sai anggiat ma hot boan hamu tongtong martangiang tu Debata, anggiat ditangihon Debata saluhutna na songon na nipasahatmuna nangkin. Lumobi na mandok sian hulahula, mangkirap sian na dao, manjou sian na jonok. Dapot ma antong hatop sirongkap ni tondi ni on pinompar ni Ompu Moses boru, marlas ni roha hita lumobi di tulang nami hulahula nami. Songon i ma di hamuna, lumobi ma tulang dohot hulahula nami. Laos songon i ma dohot di pangula ni huria HKBP naung pasahathon angka ni hata ni Debata mambuhai sian barita na uli. Anggiat ma uli denggan saluhutna di ulaonta mulai sian na manogot on sahat manaruhon amang on tu bona pasogit di ari marsobok manang on nomporni. Jadi laos songon i ma di hamuna inang, hupaihutihut hami do mulai marsahit amang on. Jala memang diharingkothon hamu do saluhutna mambahen angka obat asa denggan, asa sehat. Alai i ma ra sangkap ni hita hajolmaon, sangkap ni Debata do anggo na manontuhon. Alani marpos ni roha ma hita tu Debata. Anggiat ma di bagasan tangiangta di na mangolu sahat di bagasan tingki on, sahat ma amang on sahat tu harajaon ni Debata di surgo hasamangan i. Jala hita pe halak Kristen na adong do hita mangharapan haduan sogot sahat hita tu harajaon ni Debata, pajumpa hita sogot di bagasan tondi ni Tuhan i, di bagasan marlas ni roha, di bagasan tondi ni Debata. Tongtong ma hita diramoti Tuhan. Mauliate ma sian hami dongan sahuta Marsinahuri. Dogoti ma hami. Jadi, mauliate ma hami, dohot di pangula ni huria nami na mambuhai ulaonta nangkin, i ma di parmonding ni damang on, anggiat ma antong buha ma angka na uli na denggan pasahaton ni Tuhanta tu saluhut hompasan ni damang on. Songon i ma di tulang nami Nainggolan, nangkin tulang di na joujou nami, nunga dipasahat hamu adat parpudi tu damang on, dipasahat hamu saput. Anggiat ma manaputi na uli, antong manaputi na denggan di saluhut hompasan ni damang on. Songon i nang di hulahula nami antong Nainggolan, dipasahat hamu nangkin tujung ampe matua. Saut ma antong i tulang pasahaton ni Amanta Debata, asa tongtong hami sonang di bagasan dame. Songon i ma di raja ni dongan sahuta, huhilala hami do i raja ni huta, mulai di pajujung ni hata nami on, tongtong do hamu na laho mangihuthon hami. Ingot do hamu di hata ni ompunta i, pinampul bolon buatan gotana, sisada anak, sisada boru, sisada ulaon dope hita na mardongan sahuta, age asing margana. Holan hata mauliate do na boi tapasahat hami, Amanta Debata ma manggohi pasupasuna. Asa dohonon ma songon dok ni natuatua, asa harbangan dalan tu huta, balatuk dalan tu jabu. Hata pinasahat ni pasupasu pinasahat ni tulang dohot hulahula, rap dohot dongan sahuta, hot ma antong ampuon nami martonga ni jari. Asa sahat ma solu. Asa sahat ma solu, sahat tu bontean. Leleng ma hita mangolu, saluhutna ma hita sahat ma antong tu panggabean. Songon i ma tulang hata pangampuon sian hami, asa singkop nian ulaon mompo di tingki on, pasahat hami ma tu tulang nami dohot hulahula nami, tu panguma di bagasan dos ni roha ma. Dos ni roha ma tulang. Ale Tuhan Debata Jahowa Amang nami na di banua tinggi. Tangkas do i Tuhan, di naung hutanda hami Ho. Di asi dohot holong ni roham di tonga solu. I ma Anakmu na sasada i, i ma Tuhan Jesus Kristus tu portibi on. Siala ni Tuhan, tangkas do dibereng Ho hami di parpunguan nami sadari on. Asa Ho ma Tuhan na jongjong. Taridu i Tuhan. Tung hinaholongan, lumobi ma pinompar ni si Moses di Tuhan. Alani Tuhan, ro ma Ho Tuhan. Ho do pangapul na sumur, apul na togar-togar. Lehon torang ni pikiran. Jala pargogoi nasida. Anggiat boi tartuhuk nasida. I ma songon na ro tinaon apala dia Tuhan. Pos ni roha do hami Tuhan di haporseaon nami. Didok Ho do di hatam. Ndang hubaen tu Ho na so boi tuhuhon. Alani Tuhan, tongtong do hami ro mangido Tuhan. Tung godang Tuhan di angka panggabean. Tuhan, godang dope angka na hurang singkop. Tung godang di angka panggabean. Pahompu nami do, na so hurang singkop. Alani tong do pasahaton nami tu Ho Tuhan. Asa Ho ma na mamingkiri boi nian ulos tu roha ni roha. Siok. Pos do roha. Margogo do Ho di sian Tuhan, laho hata. Alai Tuhan, asa tung tarjalo Ho saluhutna di pangidoan. Tong godang marlaok dosa hami Tuhan, sesa ma dosa nami na godang, asa tama hami do mangido asa Tuhan. Songon i ma Tuhan, naeng udutan nami dope angka ulaon nami Tuhan. I ma adat parsarimaton nami Tuhan. Ho ma tongtong na mamungka sahat na mangujungi. Boi mardalan ulaon on di bagasan dame dohot las ni roha. Songon i ma Tuhan nang boanonna do tong. I ma tu bona patuduhna Tuhan. Disi do ma na laho suat Tuhan. Ho ma na manjoloi dalan nasida. Asa padao saluhutna na sada, boi nasida sahat di bagasan dame na sian Ho dohot las ni roha. On ma Tuhan tangiang elek-elek nami di bagasan Anak Tuhan Jesus Kristus, martangiang hami tu Ho. Haleluya. Amin. Mauliate ma tulang. Horas. Selamat jalan, Abu. Selama ro di sini ingin mengucapkan selamat jalan dan tenanglah di sana bersama sama Opa juga di sana ya, teman ya. Opa, kami di sini bisa kok jaga diri. Opung tenanglah. Sehat-sehat kan ya, Pung? Sana, sana. Hubilang tunggu dia marguru malua, Pak. Hubilang tunggu dia marguru malua. Kata tengok dia marguru malua, Pak. Hubilang tunggu malua si Moses ya, Pak. Malua si Moses, Pak. Hubilang. Apa ayatmu, Moses? Kata hubilang udah malua si Moses. Tengok si Moses itu, Pak. Tengok dia malua, Pak. Apa ayatmu, Moses? Katanya. Ada lagi apa, Moses, sekali? Antar keluar semua dari itu sekolah, jangan terlambat ya. Antar keluar semua dari sekolah, jangan terlambat. Terus tiap pagi tuh bilang, antar semua ke sekolah. Apa lagi yang bilang itu, Mama? Ama, songon dia ma justru, Ama. Gabe ma pinompar muna, Amang. Ibaen inang do mulai upaya perubatan. Alai kan sangkap nami, Amang, sangkap ni Tuhan do. Sehat-sehat nami, Amang, angka pinomparmon. Tinggal mu, Amang, sehat ma rongkap ni laengku na dua on. Anggiat na so ni inang, gabe baoa di angka na tubu di roha ni inang. Sonang ma, Amang, di surgo. Tinggal ma, Amang. Songon i ma sajana. Lama sakit, tiap hari kita cerita, Pak. Semua kau bilang yang ada di dalam hatimu itu, Pak. Semua. Lalu, Pak, Pak. Mana kami, Pak? Yang mana itu yang dulu ini, Pak? Bapak. Bawa aku ke Rabean ya, Bapak Ses, katanya sama aku aja dibilang dia bawa ke Rabean. Nggak bisa ya, Pak. Nggak bisa ke Rabean ya, Pak. Nggak ada jalan ke Rabean, Pak. Nggak bisa dibawa ke atas ya, Pak. Bisa pengopung ya, Pak. Ya, Pak, nggak apa-apa ya, Pak. Aduh, Pak, nggak bisa kita ke Rabean, Pak. Nggak bisa kupenuhi yang kau bilang itu, Pak. Kita pengopung aja ya, Pak. Nggak apa-apa ya, Pak. Nggak bisa kita ke atas, nggak ada jalan, Pak. Nggak bisa ke Rabean. Nanti kita bersihkan Rabean ya, Pak. Nanti kita bersihkan. Nanti kami yang bersihkan ya, Pak. Kami bikin pun nanti sahabat di Rabean itu, Pak. Biar terpenuhi janjiku itu, Pak. Karena nggak bisa kubikin apa ke Rabean. Bikin aku ke Rabean, Pak Moses. Banyak kenanganku di Rabean, Pak Moses. Nggak bisa kupenuhi ya, Pak. Nanti kami bersihkan Rabean ya, Pak. Tapi ngomong aja Bapak ya, Pak. Doakan di toko dua-dua ini, Pak. Doakan di toko yang dua ini, Pak. Biar senang mau berpanjang umur Bapak, Pak. Soalnya nanti kawan kami, Pak. Aduh, Pak, aku bilang berjuang kita ya, Pak. Walaupun sakit hatiku, nggak apa-apa tersiksa, tapi tetap aku bilang semangat, Pak. Berjuang kita, Pak, aku bilang, Pak. Aduh, Pak. Nggak kutengok lagi jam berapa, Pak. Nggak kutengok lagi. Pokoknya kurus bapakku itu biar sembuh. Aduh, Pak. Aku punya kawan terus, Pak. Aku punya kawan. Siapa lagi kawanku, Pak? Siapa lagi kawanku berbagi, Pak? Siapa lagi kawanku berbagi, Pak? Nggak tahu aku, Pak. Selamat jalan ya, Tulang, sama ini, aku sama Indra, Arthur, dan semoga diterima tempat yang terbaik, tempat surga. Kami keluarga yang meninggal bisa diberi ketabahan dan kesabaran buat kami. Terima kasih. Semoga dapat apa yang diinginkan Bapak. Apa yang dikerjakan terlaksana. Jalan ya, Pak. Selamat tinggal, Pak. Apa yang kau cita-citakan? Supaya kami sehat selalu. Bilang pesanmu sama si Coba. Ya. Bilang pesanmu. Apa yang semua Bapak inginkan selama ini juga dapat memenuhi apa dapat capai, Pak, selama ini. Semoga peninggalan Bapak ini tercapai semuanya, Pak. Iya, iya. Jadi sehat kami semua, Pak. Iya, Pak. Dan Bapak merasakan lagi yang sakit. Ini udah Bapak senang. Ya, silakan ini yang Bapak tahu. Semua ini. Ya. Kita makan ini dulu, nah. Nah, Ingrid. Selamat jalan ma di tulang. Selamat tinggal ma di tulang. Ima huta sian hami, tulang. Inilah udah yang terbaik untuk sonang hamu ito, Yesus. Ale pos do hami ito. Hami keluarga dari ito, perjalan dengan Lanjut, lanjut. Lain, lain. Boi ma ulupahon ito molo i hami ho, au morok-morok ma ito, ndang hami paulahon ito. Selamat jalan ma ito, mangkorasi ma ito, kepada waktu ma ito. Ito. Ndang adong na boi dibaen ito, ito, ito ma ito. Molo na paling ni bota tek kita nene molo ito, molo di hape au ito, asik dia kulala ito. Oh, ina ho. Au pe na biasa do ito. Bibi atami ito. Asik do bagi anakku selama na mantai tio ito. Sai di jolo ni Tuhan ina ito. Oh, masuk mama odok, mama taro, mama tai ito. Selamat jalan ma ito da. Adong na patanya ada. Baru sudah selesai. Tinggal mami sude atau keluar parmudua. Sekarang mulai dah. Selamat jalan. Tinggal mami. Di alam, selamat tinggal ma di hami. Santabi amang inang, mobil BK 1328 AS tolong digeser, nampuna Sanjabu naeng kaluar. Sahali nai, BK 1328 AS tolong digeser, nampuna Sanjabu naeng kaluar. Mauliate. Pertama-tama, kita panjatkan puji syukur kehadirat Tuhan Yang Maha Kuasa, karena hingga pada hari ini kita masih diberikan kesehatan. Jadi untuk saat ini, aku mau mengucapkan selamat jalan, Amang. Semoga nanti Amang menjadi pendoa bagi kami adik-adikmu, agar semua kami yang ditinggalkan semakin lebih baik lagi untuk ke depannya. Mauliate. Di ari parpudimon, di parborhatmon. 3 taon hurang lobi amanta di Medan on, di bagasan parsahiton. Ingkon i di ari-ari amanta na parpudi on, hurang sehat ma muse on. Jala na songon i kondisi ni inongta, ro ma ahu tu rumah sakit mambesuk ho, Amang. Hudokkon do tu Abang, molo matua sogot omanta, Abang, ingkon rap taruhon do hita tu huta, Bang, da, ningku. Semangat ho, Bang, asa sehat ho, Bang. Ndang ise donganku pataruhon inongta i tu bona pasogit. Ingkon rap do hita, ningku. Olo, Bang, ya. Semangat, Abang, mandok i. Alai ndang sangkap, ndang sangkap ni Tuhan. Topat 2 bulan naung salpu, borhat do ahu pataruhon inongta i tu bona pasogit. Ndang dohot do, Bang. Ala tongon di bagasan parsahiton ho, huboto do i. Hutaruhon ma inongta i tu bona pasogit, 2 bulan naung salpu, topat tanggal 27. Marsogot, pataruhonku ma muse ho, Bang, tu bona pasogit, topat tanggal 27. Jadi do, Bang, di parjumpaanta terakhir on, ndang ganjang be sinuanku tu Abang. Borhat ma Abang tumopot Tuhanta i. Sonang ma ho suari boru on disi. Marjambar ma ho di harajaonna i. Anggiat ma nian di paninggalhonmon di hami, di pudipudianmon, tarlumobi ma i di anakta nang borunta. Sai mangkorhon angka silas ni roha ma muse di joloan ni ari. Dapot rongkap ma angka na so dapot rongkap, dapot partalijuon angka na so dapot partalijuon. Jadi, jokkot hata dohononku, Abang. Selamat jalan ma di Abang. Selamat tinggal ma di hami. Borhat ma Abang tumopot Tuhanta i. Pajumpa ma hamu disi sogot dohot amongta naung tinuju bodo. Abang nama, anggo na mangkilala i, songon dia na marapok i. Anggo ahu ndang boi hudokkon, ndang na boi huingot songon dia rasana na marapok i. Ho ma nian amongku saat i. Dung laho bapakta i. Aha ma dohononku. 3 taon dope ahu mangurusi, borhat ma amongta i. Dung laho huboto roha. Songon angka inong na dua-dua. Adong dope na abang ganti ni amongta, ho ma i. Jadi holan i ma hata sidohononku, Abang. Jumpa ma Abang dohot amongta i dohot inongta i naung hupataru 2 bulan naung salpu i. Sonang ma hamu di harajaon ni Tuhanta i. Songon i ma na boi hatangku pasahat tu ho, Bang. Selamat jalan ma di ho, selamat tinggal ma di hami, mauliate. Pasahat ma i ma tu pompar ni amanguda nami dohot namboru nami. Alai pos do rohangku, na pinangi do tondi. Ulang ma na horas sahitmu i, amang. Na marbaon padopadopmu. Buat do ho na sahusahatku. Mambaruban do. Ndang marhamusan ahu. Torus do hujaga. Asa unang muruk ho. Martangiang ahu tu Tuhan, palangko rohangku mangadopi amanami on, Tuhan. Asa unang rimasan ahu mangurus damang on, amang. Sai husaha tu baen las roham, amang. Pola gogo soaram. Ah, di pa. Tu masuk tu bapa, pola gogo soaram, mulai kan. Sai berusaha do ahu, apa yang dia mau. Sapa sama. Ndang adong be na so husaha hubaen, amang. Pature-ture ho. Alai ma itu punya roha. Asa unang be ho, amang, be sahitmu sude. Sonang ho. Tulus ma nangkin damang da, mandapothon Tuhanta. Sai saut ma na niprinsip ni rohami, di tingki ngolum tarpaima-ima ho. Anggiat ma di pudi ma, amang da. Saut angka na sininta ni rohami di angka anakhonta on, damang da. Martangiang hita tu Tuhan i. Pos do rohangku. Ingkon pasauton ni Tuhan do sude angka pangidoanta i. Ai na burju do ho, amang. Na burju do damang on. Selama marrumah tangga hita, amang. Ulang do hita, amang. Ulang hita, amang. Na so burju do, amang. Ramoti au, paingot ho susahku na. Digittik ho damang da, ningku, ida-ida ni damang on. Tiop ma jo urup i, amang. Ninna ma damang. Ningku ma jo damang on, tiop ma urup i, amang. Amang, godang di keadaan ni ningku, amang. Songon i ma ate, amang da. Sai tangiang tu Tuhan ma angka tangiangta. Sai saut ma angka na pinangido ni rohanta i, tingki ngolum. Di pudi muse damang da. Mamasu-masu ma Tuhan di angka na timpang on. Na marjalan ma i ho, amang da, tulus ma nangkin mandapothon Tuhanta. Horas ma hami na tinandorong tu damang da, Ompung Moses. Songon i ma. Pas-pas hami nang. Iya, bentar, bentar, bentar. Bentar. Ina burju do damang on marrumah tangga, damang. Terus, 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 damang on. Oke lah, cocok. Anak, anak, anak. Kasih semuanya dulu. Anak, anak, anak. Anaknya dulu, anak dulu. Anaknya dulu, anu, anak dulu. Sebelah sana dulu ya. Bentar, bentar ya. Oke, mundur, mundur. Kasih Doli. Bentar ya. Oke ya. Ramai. Hela. Enggak, enggak. Siapa? Moses, Moses. Bapak Tira. Oh. Bapak Tira, Bapak Tira. Habis, ada lagi? Oke. Oke, mate. Sada hata ma hami, pomparan ni ompunta Sardegna do, kan? Sada hata ma hami, oke. Ala kencang dia, kau jauh. Jadi, songon i do, Bang. Borok ma pe, Bang. Ulang tu na huingot sangkol, Bang. Udah, tahu, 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 tahu. Jadi, rokok ko, ama ni olo, pabaen ma kuburanta di Robean, ninna. Jadi, na pahari, jadi kabar, jadi kasih kuburan yang bakal jualan, ninna, jualan, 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 tahu. Alai, ala ni situasi, Bang. Tu angka na asing, gabe ndang boi tusi. Songon i pe, Bang. Dalam aja, Bang, ate. Jadi hami, dua do bapak tano orang di, dua do. Jadi, olo tubu ho, na jolo, Bang, molo cerita ni bapak. Setori ni turi-turi ho, mengenai ho. Era na kolo rana mangido ho daripada ho, molo rasa pada saat ini. Bangga imana. Marsambung do pomparan ni amongkon te na rohana ro. Jadi abang, borat ma ho da abang da. Boha do pangalangka nami pomparan ni Ompu Agnes tu ho. Na hurang suman, maaf ma i da abang da. Sabotulna abang holong do rohana mangida ho. Holong pe na hurang angka na asing do hami, anggo dasar hami holong do rohana mangida ho. Boha do perasaanmu i abang? Selamat jalan ma abang ate. Martangiang ma ho sian Banua Ginjang, asa anggiat hita sude, hami sude. Tarlobi ma pomparanmu, tarlobi muse ma anakta on na dua on, si Doli dohot si Henry. Asa dapot angka na uli joloan ni ari on. Songon i ma da amang, selamat jalan ma abang ate. Ito do pahompu panggoaran ni ompung. Jadi molo taringot goar ni ito on, Benri, sangat tenar di ka, gumpa torang do tu beremi tu jabu. Aku, mama itu adalah pahompu Ompung Benri. Selalu saya bilang begitu. Dan kenapa saya katakan begitu? Karena ompungku sangat bangga kalau ito ini datang dengan membawa mobilnya yang besar, Popri. Tor marlojong annon ompung on laho manomu ito on. Dengan kebanggaan ompungku itu saya bahagia. Jadi ito, selamat jalan, semoga diterima di sisi Bapa yang Maha Kuasa, dan kami semua yang ada di bumi ini berdoa untuk ito. Semoga jalan ito menuju Bapa di surga lurus, segera sampai bersama Bapa di surga. Mauliate ma. Jadi songon beda pe, songon hata ni natuatua mandok, molo ndang tarhaisuk, ndang tarjungjung, umangon ma diponggolhon. Molo ndang tartangishon, umangon ma ditortorhon. Biarlah yang pergi tetap pergi, yang di dunia ini tetap berjuang untuk ke depan. Songon i ma, mauliate. Alani martangido ma tu Tuhan i, lae, angka na tinadingkon on, lumobi ma angka paramanku, angka na ingkon ma, angka na tahu itu, asa alu-alu ma tu Tuhan. Asa dia dapat tarokap ni kita di pudian Tuhan. Jadi, au, yang anak baru tangan itu, selamat jalan ma di ho lae, tinggal ma di hami. Dia masa itu. Dia mau di Tuhan, mau di Tuhan, tak boleh tak Tuhan. Ada itu. Alai boi tarhatahon itongku, ba Tuhan ma ito na mamboto sude aha na nisintasintahon nami, nisintasintahonmu di tingki ngolum, pasti sai dijalo Tuhan ma itongku. Songon au ito, huajak do laemuna dohot tuson, balga do rohana. Alai boha baenon ito, alani asa adong di san paturehon angka na hurang, angka na sai bagak tempakhon on ito, dapothononta di Limbong. Jadi itongku, ndang huboto ito mandokkon manang aha. Alai sai Tuhan ma mamasumasu sude aha na hita parsinta, na parsinta hami sude, khususna angka pinomparmu ito. Khususna tu ibotongku si Ucok, berulang-ulang. Setiap ada pertemuan, setiap ada momen, setiap ada momen berkumpul, itongku Ucok, pikiri ma bapa. Pokokna balga do rohanami di pudipudian ni ito on. Ingkon tarida ma goar ni bapanta on annon. Alana didok natuatua, didok angka na malo inna, ndang di jolo, ndang di tingki na mate on ito on tarbereng, di pudipudianna do annon ito tarida hita semakin kompak keluarga besar Ompung Ristawani dohot sude angka tondongta na dison. Itongku na burju, ba molo holan au pe dohot angka anggingkon dison perwakilan sian namborum Parlimbong ito, nang so hudokkon, tingki ngolum nga diboto ho manang aha sude na di bagas rohanami. Ala siboto roha do ho itongku. Jadi sai anggiat ma, yang pasti Tuhan pasti menerima tu ito di siamunna. Ndang huboto nga do aha ito, ndang tartangishon au ito, ndang tardokkon au manang aha. Umborat ma di hami na ingon na sahuta. Mauliate ma itongku, Tuhan memberkati. Amin. Lae. Ompung Moses. So. Ro do hami nuaeng. Ompung Patut. Ompung Ahen. Ndang adong jadi ibebere ni parumaenku lae, marcanda hita. Sian Pangururan, sahat tu Medan. Tongtong do hita pajumpang. Alai di pudian ni ari on, angka boi be hita tongtong pajumpang alani angka parkarejoan. Hape umur dari tam ima nang borhat pe laengku mangkobot Tuhanta na ginjang. Jadi turut berdukacita ma hami laengku. Nga sonang be ho di Jerusalem na baru i. Tu hamu keluarga, tu ma tarapul. Anggo lae on nga sonang be di surgo. Ndang adong alo ni laengkon na burju do. Terakhir adong do dibantuhon au. Ala adong na kebetulan kemalangan. Minta tolong au imana, dibantu imana do. Jadi selamat jalan ma di laengku, selamat tinggal ma di hami. Sai horas ho, pajumpang ma ho dohot dainang na burju i. Di jumolo ni hahanami ima ompung ni si Moses Doli, nang jumolo borhat tumopot Tuhanna. Ia ompung nami margoar Ompung Raja Pinal. Di ompung on dua ma anakna, ima Ompu Henry dohot Ompu Agnes. Ompu Henry pitu ma ianakhonna, opat ma ianak dohot tolu boru. Anak siangkangan ima ompung ni si Moses Doli, na tongon di tingki on bostang, tarpaadop-adop ala naung jumolo dialap Tuhanta. Na di ari Senin tanggal 23 Oktober 2023, topat ma marumur 66 taon. Hahanami on mangalap boru ni raja i, boru Nainggolan sian huta Hariara Tolu. Dipasupasuhon Tuhan do di nasida tolu anak dohot tolu boru. Anak nomor sada ima na margoar Henry Limbong. Sipaidua ima anak nami Jeffrey Limbong, naung jumolo dijou Tuhanta tong piga-piga taon naung salpu. Anak patoluhon ima Doliver Limbong. Boru si nomor sada ima Nai Moses boru Limbong, na marhamulian tu anak ni lae nami marga Siagian sian huta Tanjung Seri. Jala nunga dipasupasu Tuhan di nasida dua anak manang dua baoa. Boru si nomor dua ima Nai Atira boru Limbong, na marhamulian ma tu anak ni lae nami marga Simangunsong sian Mandala Medan. Jala nunga dipasupasuhon Tuhan di nasida sada anak dohot sada boru. Boru si nomor tolu ima Dame Roida Limbong. Jadi pungu ma sude pinompar ni hahanami on, godangna 12 halak. Di tingki on amang raja inang soripada, mangido dope hami, asa boan hamu ma nian hami di bagasan tangiangmuna. Ala tongon sahat di bagasan tingki on, tolu nai ianakhon ni hahanami on, nian molo sian umur nian matang. Alai sahat tu ro di sadari on di parborhat ni hahanami on, ndang dapot dope sirongkap ni tondina. Disiala ni i amang raja inang soripada, anggiat nian marhite tangiangta saluhutna di pudi-pudian ni hahanami on, naung jumolo borhat tumopot Tuhan on, sai tibu ma nian ro angka silas ni roha tu tonga-tonga ni keluarga nami, dapotan angka sirongkap ni tondi ma nian angka ianakhon nami dohot boru nami on. Jadi songon i ma jo amang dohot hamu inang raja, na boi pasahat hami songon jujur ngolu ni haha nami na jumolo manombok Tuhan on. Songon i ma mardongan mauliate. Paradaton ni angka hita halak Batak, adong bohong-bohong hami, ima tu pinta-pinta nami tu Amanta na martua Debata, asa anggiat martinangi Amanta Debata, asa tung pir ma tondimu. Jala pir ma tondi matua. Horas tondi madingga, gabe gabe tulang rorobot ni Amanta Debata. Saluhutna hamu amangboru, lumobi angka pinompar ni bere. Gabe tulang, gabe. Asa tung dapot songon angka pangidoan, songon hata ni situatua. Pir ma pongki, bahul-bahul ma pansalongan. Pir ma tondimu saluhut. Luju-luju ma nang angka pangomoan. Gabe tulang, gabe. Amangboru, satongkin jo asa marsiatur hami. Jala borat do hita pataruhon di ganti dari pangoluan di boho hita. Pelas manuk ma dongan ni Ompu si Moses on. Nangkon anggi na marpudi ni roha. Sude do hami keluarga marpudi ni roha di parmorting ni bere nami Ompu si Moses on. Parjolo ahu mangkilala na mabalu, na marujung ngolu, na mangudam di taon 2010. Jala ro do hamu dohot berengkon tu huta. Jadi ndang adong be sidohononku tu ho anggia. Jala hupingkiri nangkin na burju do ho marminggu. Molo halak ina na mabalu, molo dihabengetna do habaluonna, pos ma rohana, sai olo ma na pasu-pasu. Gabe, gabe, hita na mabalu. Jala nga hujalo i, Ompu Moses. Sada dope na marrumah tangga iboto mopor bapa uda. Songon i ma nang si Henry on asa so ro rohangku mandok. Gabe, gabe na tulang. Jadi ingot ma na godang mandok hata tu ho inang, angka na marholong ni roha. Peop ma di bagasan roham songon si Maria. Ditiop do hata sude, jadi pahusa-husa do di bagasan roham. Gabe, gabe tulang. Inong rohani. Ima Di naung sari matua bere nami muse. Jadi molo tung pe nuaeng agak ganjang annon hatangku, alana ndang nangkok hami tu bagas. Gabe tulang, gabe. Ate, bisa gabe. Jadi tu hamu saluhutna keluarga besar Limbong. Dison. Gabe, gabe tulang. Dison jongjong do tulangmu. Tangkas do i nangkin na parjolo taulahon. Adat parpudi tu bere nami dison. Molo sian hajolmaon toho ma i di boru niba. Nunga loja, loja do ho inang. Na patuda tu ho. Tangkas do hubaen tu ho. Alai ndang sangkap panasa on. Sangkap ni Tuhan. Gabe ma tulang, gabe. Na hupangido disi tu boru niba. Di pudi ni bere. Tarlumobi boru niba ma dison mangganti songon di hamu pinompar ito nami. Ho ma sian hami. Jadi dipangidoan tu boru, ingkon boi do borungku na laho mangurupi saluhut ni on angka tinodohonmon. Songon i ma angka eda. Artina molo iba naung dipatua di sada-sada songon i. Ingkon marhaporseaon hita tu Amanta na martua. Molo songon di haragaton didok, ingkon boi hita mangalean songon dalihan na tolu i. Dalihan na tolu i. Gabe, gabe tulang. Manat mardongan tubu, somba marhula-hula, elek marboru. Jadi ke inti ni on kasih do holong. Jadi artina ingkon parbalga na bolon ma borungku tu angka tinodohon. Gabe, gabe tulang. Ai hona ma raja jolo ni angka ni on tinodohon saluhut. Porsea ma borungku di angka na so singkop di ngolu niba. Jala tangkas do mangkatai do au do. Naeng ma nian singkop di angka na mangkatai. Jala i do pangidoan nami do. Gabe, gabe tulang. Tulang. Asa mangkilap ho sian na dao. Manggorak manggorak. Asa tung dapot ho sirongkap ni topi ni angka. Tulus tulang. Ingkon marlambas ni roha do. Mauliate tulang, mauliate. Jadi ate hamu marina. Tamba ni hata na uli. Jadi sada pangmuka. Emma tutu. Asa sahat ma solu sahat tu bontean. Hupasahat hami annon songon ulos. Hupasahat hami annon parhitean. Anggiat disahathon Amanta Debata di angka parhitean. Jadi emma tutu tulang. Ulos ma sipasahathon hami. Ris ma annon pinompar ni berengku. Ingat nima ma nuaeng. Nima ma pinompar. Nima. Ala osa. Olo, olo tulang. Jadi sada ma tu pahompu, parsadaan pahompu samburu. Olo. Olo ni do. Baru pe tu na marhahamaranggi ma sada. Ah, kaya mana? Baru tu ibotona. Amang si Priska. Katanya lagi. Jadi, nga diantusi langkam ma i. Baen ma pangidoan nami. Pangidoan nami. Sio, Pak, sio. Sio, Pak, sio. boi hupasahat hami di angka tangiangnami di parjolo ni Amanta Debata. Ia angka na hurang singkop i, sai Amanta Debata ma maningkopi, dapot ma hata ni Tuhan, tintin ma na tinopa, golang-golang pangarahutna. Tung songon i pe na boi hupasahat hami, amangboru, Amanta Debata ma. Emma tutu. Songon i, amangboru. Mangampu ma mauliate, mauliate. Ndang sundat adat dohot uhum sibahen ni tano so sadia. Tung songon dia pe na somba ni angka bere on, las ma roha ni tulang i. Amang pande nami. Naeng godang hami manomba tulang nami dohot nantulang nami. Baen ma godang somba. Jadi songon i ma tulang, asa sahat na uli sahat na denggan, pasahat hami ma tingki na tu tulang i, tulang. Jadi mauliate ma amangboru, di naung disingkopi hamu tutu songon parjolo. Jadi amangboru, gabe tulang. Adat do na hujalo hami, jala adat do na pinasahatmu amangboru. Las rohanami dison di naung ro hamu manomba-nomba hami. Gabe, gabe tulang. Natuatua di hulu, madabu angka ujung-ujung, manortor-nortor angka tulangmu, dibaen hami mardongan. Gabe, gabe tulang. Asi ma roham. Sai dapot ma angka pasupasu. Asa pisang taon na tolu, sai digombang satua. Sai gabe ma na niulon. Sai dapot ma. Emma tutu. Jadi, amangboru. Gabe tulang. Sahat ma songon na nidok. Di na hujalo hami saluhutna, paradaton bere nami. Bapak na marhaha na tubu bere. Horas ma hami na manjalo i saluhut. Tulang baganda ma. Emma tutu. Jadi, songon dia ma, amangboru. Ayo. Nami ma. Singkop ma tulang. Ya, mauliate. Jadi, au pande nami. Ya. Ala ujungan nami na songon panumparan nami, apa kata dia. Didok natuatua, pinahung ma tua ma tu panahatan. Baen ma sitio-tio i, las padungan. Baen amang, baen. dohot nantulang i. Boru nami. Santabi do tu inong niba, so marhite tangiang nami. Ganjang ma umur angka pinompar ni amangborungkon, jala sitorop pinompar. Gabe, gabe tulang. Alai bilanganna, alai songon do nuaeng angka bapakku. Na sian bona pasogit nang sian parserahan pe. Ala nasida do tangkas mambotosa bilang-bilang ni gellengna, tondina. Asa nasida ma mangkatahon angka sipasahaton nasida. Sidok boti ma hami. Gabe, gabe tulang. Jadi mauliate ma di dongan haha nami, dongan tubu nami. Alai dos rohanta, andorang so sahat tu angka hasahatan ni ulos, dalan nami martangiang, didok roha jolo tapasahat ma angka hata pasu-pasu. Gabe tulang, gabe. Na roha te, boha dos rohanta. Gabe tulang. Ima te. Jadi boha hita, dos ma rohanta. Ai do na hudokkon. Jadi.